Дунедарӕг, кӕй бон у дӕ рухс цатыры ӕрлӕууын? Кӕй бон у дӕ сыгъдӕг хохыл ӕрцӕрын? Ӕнаиппӕй чи цӕры, раст кӕй хъуыддӕгтӕ сты, ӕцӕгад кӕй зӕрдӕйӕ рацӕуы, уый бон бауыдзӕн. Хахуыр кӕй ӕвзагыл нӕ бады, йӕ хӕларӕн фыдбылыз чи нӕ аразы, иннӕйы фыдкой чи нӕ кӕны, уый бон бауыдзӕн. Хуыцауӕй хъодыгонд ӕлгъаг кӕмӕн у, фӕлӕ Дунедарӕджы нымайӕгӕн аргъ чи кӕны, уый бон бауыдзӕн. Йӕ сомы сыххӕст кӕнын кӕй нал фӕнды, фӕлӕ йӕ уӕддӕр чи нӕ сайы, уый бон бауыдзӕн. Лӕскъыл ӕхца чи нӕ дӕтты, расты фӕзылыны кӕныны тыххӕй гӕртам чи нӕ исы, уый бон бауыдзӕн. Афтӕ чи кӕны, уый мыггагмӕ дӕр нӕ фӕцуддзӕн.